Moni ndine Jackie. Nde akuti ku South Africa zomwe zachitika pa 31 January. Amayi ena anali pa khomo pawo ndi anawo. Amayi onena kuti anali ndi ana 4, amakhaso ndi amunawo. Mwana wina wa zaka 22, wina zaka 16, wina zaka 18, wina wa zaka 3. Koma ati wa zaka 18 yo anali ovuta kwambiri, komanso amakonda zosuta chamba. Nde pamakonda okhala mpungwepungwe pa khomopo. Masiku ena abweranso amawindo akapanda kusafuna kumvera ati kungokhala osokoneza pa khomopo. Nde ati amadananso ndi kukalipiridwa, koma amamukalipirabe fa chachamba chomwe amasutacho. Nde wapezeka kuti pa 31 amayiwo ati anali ku kitchen, anaona mwana wa zaka 22 anali konko ku nyumba, wa zaka 16 anali konko, koma samamuona wang'ono wa zaka 3 uja. Ati kuyang'anayang'ana ku nyumba anangonena kuti mwina akutani, mwina akusewera nkuzisiya kuti poti ana amapita kosewera wa zaka 3, dzina yake Abraham. Kenako atakhala osamuonanso nkuyamba udapota kuti mwana uja wapita kuti. Kenako wa zaka 16 iyo ati anatenga mbuzi kuti akazidyetse panja. Ati wayenda pang'ono ndi mbuzi zija, akudabwa akumuona patali chonchi mkulu wake wa zaka 18 wachambayo. Akutani wanyamula mwana wang'ono uja wa zaka 3, wamunyamula Abraham uja akumponya mbini. Ati nda anathamangira pomwepo nkumamufunsa mkulu wake kuti ukutani naye Abraham uyu. Kenako akumuona Abraham uja sakutani sakusuntha ali mpini muja. Ati iye anangonyamula pini uja urani kupita naye ku nyumba kukanena kuti ndamuona, sakumutchula dzina lake wamkulu wa zaka 18 iyoyo. Ndampeza akutani akumponya Abraham mpini. Anthu kuona Abraham sakudzidzimuka, basi tikuitana achipatala kuimba foni ku polisi. Apolisi kubwera chani kumpeza Abraham, kumuona kupeza kuti Abraham kuti waphedwa. Kuchipatala kumuyeza apeza kuti wajesedwa mankhwala ophera makoso. Nde ati akukhulupirira kuti mnyamatayo wamkuluyu, mkulu wake wa Abraham wamupha Abraham uyo. Akuti mkulu wakeyo anathira mankhwala ophera makoswe mu bread nkumpasa Abraham kuti adye. Ataona kuti wagwa pansi atadya nkumunyamula pamene amapita kuti akamutaya. Akuti ngati njira yowalangira makolo ake, atana akuyira makolo ake ndipo funa kunena kuti awakhaulise wamupha Abraham uyu. Nde nkhani yomwe ikutani ikupangika ku South Africa ili nkamwankamwa. Anakaonekera ku khoti ati amakapempha belo, koma belo yamukanira, koma munthu wapha mchimwene wake akuti ufuna kulanga makolo ake. Mangofuna kukuwuzani update chamba nchachame zikomo kwambiri.